Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди дэгъугъхэм. Сыхьэт пщыкӏухрэ дакъикъэ щэщӏрэ тхурэ хъуащ зэманыр. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцием и нэтыныр еублэ. Ар къызэӏудох хъыбархэмкӏэ. Къэрэшей-Шэрджэсым и тхьэмадэ Темрезов Рэшид и унафэкӏэ зэхэтащ къызэрымыкӏуэ къэхъукъащӏэхэмкӏэ, мафӏэс шынагъуэншагъэр къыщӏэгъэщынымкӏэ республикэ комиссым и зимычэзу зэӏущӏэ. Абы и щхьэусыгъуэ хъуар Кемеровэ и сату-зыгъэпсэхупӏэ купсэм къыщыхъуа тхьэмыщкӏагъэращ. Ар езыгъэкӏуэкӏар республикэм и правительствэм и тхьэмадэм и къуэдзэ Уэз Муратщ. Хэтащ хэгъуэгу районхэм я ӏэтащхьэхэр, министерствэ зэхуэмыдэхэм я лӏыкӏуэхэр, мафӏэс шынагъуэншагъэр къызэгъэпэщыныр зи нэӏэ щӏэзыгъэтхэр. Зэпсэлъэныгъэм къыщаӏэта упщӏэхэр нэхъыбэу зыхуэгъэзар цӏыхухэр куэду здызэхуэс щӏыпӏэхэм мафӏэс къыщымыгъэхъунращ. Апхуэдэщ еджапӏэхэр, сабий ӏыгъыпӏэхэр, сымаджэщхэр, щэнхабзэ, социальнэ ӏуэхущӏапӏэхэр. Кемеровэ къыщыхъуа тхьэмыщкӏагъэм къыхэкӏыу сатущӏапӏэхэм шынагъуэншагъэм нэхъри гулъытэ хуэщӏыпхъэу зэрыщытыр къыхагъэщащ. Икӏи зимычэзу мафӏэс техническэ егъэджэныгъэхэр ирагъэкӏуэкӏынущ. Ахэм щыхурагъэсэнущ, щаджынущ мафӏэс къэхъумэ зехьапхъэ ӏэмалхэм. Уэз Мурат зэӏущӏэм хэтахэр къыхуриджащ лэжьыгъэм жэуаплыгъэ лъагэкӏэ бгъэдыхьэну. Урысей Федерацэм и хэгъуэгухэм 1070 гъэм и бюджетыр зэрыщытам фӏэщыгъэцӏэм щӏэту зэгъэпщэныгъэ ирагъэкӏуэкӏам ипкъ иту Къэрэшей-Шэрджэсым етӏуанэ увыпӏэр къыхуагъэфэщащ икӏи бюджетым и ӏуэхур хуабжьу зэӏухащ жыхуиӏэ япэ гупым хагъэхьащ. Увыпӏэ къахьахэр щызэхагъэкӏым къыхалъытащ республикэм и тхьэмадэм, правительствэм, хэгъуэгум и хабзэ къэгъэщӏ къулыкъухэр, финансхэмкӏэ министерствэм жэуэ я сайтхэр зэӏухауэ зэрыщытыр. Урысейм финансхэмкӏэ министерствэм и зыхуэгъэзэныгъэкӏэ мы лэжьыгъэр езыгъэкӏуэкӏар финансхэмкӏэ щӏэныгъэ къэхутакӏуэ институтращ. Тхьэмахуэ къакӏуэ, апрелым и пщыкӏузым, Урысей Федерацэм и президентым и хэщӏапӏэу Къэрэшей-Шэрджэсым щыӏэм деж республикэм и прокурор Терещенкэ Александр цӏыху къызэрыгуэкӏхэм зэӏущӏэ ядригъэкӏуэкӏынущ. Упщӏэ зиӏэхэм зыхуэныкъуэну тхылъхэр щызу ягъэхьэзыру а хэщӏапӏэм екӏуэлӏапхъэщ. Иужькӏэ прокуратурэм и лэжьакӏуэхэм ахэр зэхагъэкӏыжынущ. Урысей Федерацэм и президентым илъэсихкӏэ дызэӏэбэкӏыжмэ, къуажэ дохутыр фӏэщыгъэцӏэр иӏэу федеральнэ программэ къыхилъхьауэ щытащ. Ар хуэунэтӏащ ӏэщӏагъэлӏ ныбжьыщӏэхэр жылэхэм лэжьапӏэ ӏэнатӏэкӏэ къызэгъэпэщыным. Зэгъэтӏылъэкӏ зимыӏэ медицинэ дэӏэпыкъуныгъэм теухуа хабзэм къызэрыщыгъэлъэгъуамкӏэ, къуажэхэм щылэжьэну мурад зыщӏа, зи ныбжьыр илъэс щэщӏрэ тхурэм нэс дохутыр ныбжьыщӏэхэм мелуан зырыз къыхухагъэкӏат. ӏэщӏагъэлӏ ныбжьыщӏэхэм а ахъшэр трагъэкӏуэдэнкӏэ хуитт я псэупӏэ ирагъэфӏэкӏуэным е нэгъуэщӏ ӏуэху ирызэфӏахыным. Адэкӏэ, ищхьэкӏэ зэрыхэзгъэщауэ, дохутырхэм я ныбжьыр илъэс щэщӏрэ тхурэм фӏэмыкӏыу щытамэ, иджы ар тхущӏым щӏимыгъумэ аращ, лэжьапӏэ здагъэкӏуа жылэми илъэситхукӏэ щыӏэпхъэщ. Къыхэгъэщыпхъэр къуажэ дохутыр федеральнэ программэр гъэзэщӏэныр Къэрэшей-Шэрджэсым зэрырагъэжьэнуращ. Абы папщӏэ мы программэр зэфӏэхыным хуаунэтӏынущ ахъшэ бжыгъэ. Мыбы и ӏыхьэ ещанэр республикэм и бюджетым къыхагъэкӏынущ. Мыр зэхагъэуващ зи ӏэщӏагъэм фӏыуэ хэзыщӏыкӏ дохутырхэмкӏэ жылэхэр къызэгъэпэщыным, ӏэщӏагъэрылажьэ ныбжьыщӏэхэм лэжьапӏэ къахуэгъуэтын, цӏыхухэм ирагъэгъуэт медицинэ ӏуэхутхьэбзэхэм я фӏагъыр егъэфӏэкӏуэн, дохутыр ныбжьыщӏэхэм социальнэ дэӏэпыкъуныгъэ ягъэгъуэтын мурадкӏэ. Республикэм и хыхьэхэкӏым зегъэужьынымкӏэ купсэм епхауэ ди деж къыщыдагъэкӏ хьэпшыпхэр хамэ къэралхэм яшэу щащэныр тэрэзу къызэгъэпэщынымкӏэ дэӏэпыкъуэгъу хъу купсэ къызэӏуахащ. Мы ӏуэхур адэкӏи гъэкӏуэтэным хэгъуэгуми къэралми я унафэщӏхэм мыхьэнэшхуэ ират. Хыхьэхэкӏым зегъэужьынымкӏэ купсэм мы гъэм республикэм и хьэрычэт цӏыкӏумрэ ику итымрэ зегъэужьыным ехьэлӏауэ егъэджэныгъэ лэжьыгъэхэр иригъэкӏуэкӏынущ. Къинэмыщӏауэ, хьэрычэт ӏуэхухэмкӏэ хамэ къэралхэм зэпыщӏэныгъэ яӏэхэм хэгъэхъуэным телэжьэнущ. Купсэм гулъытэ яхуищӏынущ инновацэщӏэхэр къыхэлъытэнымкӏэ зэчий зыбгъэдэлъ ныбжьыщӏэхэм зайгъэужьыным. Абы ипкъ иту республикэм щӏэныгъэ проектыщӏэхэр къыщалъыхъуэнущ, ӏэщӏагъэлӏ ныбжьыщӏэхэр ӏуэхум къыхашэнущ. Апхуэдэхэм я щӏэныгъэ къэхутэныгъэ лэжьыгъэхэр пхрыгъэкӏынымкӏэ грант щыӏэхэр ягъэхьэзырыным, адэкӏэ я ӏуэхум зэрызрагъэужьыным хуэлэжьэнущ. Ди щӏыналъэм хыхьэхэкӏым зегъэужьынымкӏэ, хъыбар аналитикэ чэнджэщ етынымкӏэ, нэгъуэщӏ ӏуэхухэр щӏэнымкӏэ щӏэгъэкъуэнышхуэ мэхъу икӏи мыхьэнэшхуэ ехь купсэм. Мэкъумэшым щыхъыбархэр. Гъатхэ губгъуэ лэжьыгъэхэм республикэм и мэкъумэшыщӏэхэр гувауэ пэрыувами, ӏуэхухэр и пӏалъэм зэлъэщӏагъэхьэфынущ. Къэрэшей-Шэрджэсым и хъызмэтхэм ӏутхэм мы гъатхэ вэн-сэным зыхуагъэхьэзыращ. Губгъуэм щалэжьымкӏэ дыӏэбэмэ, къэкӏыгъэ зытрасэну щӏыгу гектар 702,2 пщӏэниблым нагъэсынущ. Адэкӏэ гуэдз лӏэужьыгъуэхэм гектар 303,000, дагъэ къызыщӏахуэм гектар 7,000, фошыгъу жэгундэм гектар 2,000 нэмысыпэ, хадэцӏыкӏухэкӏым гектар 1,003,000, кӏэртӏофым гектар 7,000 хухахынущ. Мыхэм бжьыхьэ къызэднэкӏам нэхърэ нэхъыбэ къытрахыну пщэрылъ зыхуащӏыжащ. Псалъэм папщӏэ, зей къэухьыр хагъахъуи яхэтщ. Апхуэдэщ кӏэртӏофыр. Атӏэ хъызмэт щхьэхуэхэм абы тегъэпсыхьа техникэр щыӏэкӏэ, езы къэкӏыгъэр къащыдэхъукӏэ, къыщӏэупщӏэ щыщыӏэкӏэ сыт щӏемылэжьынур, къыджаӏащ Къэрэшей-Шэрджэсым мэкъумэш хъызмэтымкӏэ и министерствэм щылажьэхэм. Республикэм мэкъумэш хъызмэтымкӏэ министерствэм и ӏэщӏагъэлӏхэм къапщытэжащ хэгъуэгум и хъызмэтхэм ӏэщыр 1700, 1700 щӏымахуэ пӏалъэм зэрыхашар, гъатхэм былымыр хъупӏэхэм дэгъэкӏыным зэрыхуагъэхьэзырыр. Щӏэплъыкӏыныгъэхэм къызэрагъэлъэгъуамкӏэ, мы гъэм щӏымахуэм ӏэщым фӏыуэ, хэкӏуэдыкӏыншэу ӏэщыхъуэхэм хашащ. Абы щхьэпащ щӏымахуэр хуабэу, уэсыншэу зэрыщытар. ӏэщым лыфӏ зытралъхьащ, гъэшу къыщӏашыр нэхъыбэ хъуащ, ӏэщӏэвыщӏэ куэд къащӏэхъуащ, хъызмэтхэм мэкъумылэу ягъэхьэзырам щыщи къахуэнащ. Республикэм и хъызмэтхэм мы зэманым зэхэту ӏэщу яӏыгъщ былыму 17300, мэлу 1 300 000, шыуэ 192 000. Ахэр здаӏыгъ щӏыпӏэхэм я бжыгъэр 200-300 мэхъур. Адэкӏэ щӏэплъыкӏыныгъэм наӏуэ зэрытхуищӏащи, ӏэщым, мэлым я щытыкӏэр лыуэ зытралъхьам тетщӏыхьмэ, ику ит фӏыщ жыхуэпӏэ хъунущ. Дэщӏыгъужыпхъэщ Къэрэшей-Шэрджэсым и хъызмэтхэр хъупӏэхэм ӏэщу дэхуным 90%-кӏэ зэрыхуэхьэзырыр. Акъ Алий и ӏэдакъэщӏэкӏ поэмэхэу Хьэжсуфэ мэжджытрэ Долэтыкъуэ и гъуэгурэ ди тхыдэм щӏыпӏэшхуэ щаубыдащ. Алий ящыщщ Урыс-Кавказ зауэжьым и нэщӏэбжьэхэр япэ дыдэу сэтей къэзыщӏа адыгэ усакӏуэхэм. Истамбылакӏуэ гущӏэгъуншэм теухуащ Хьэжсуфэ мэжджыт поэмэр. Нартыбжьей къуажэр зытещӏыкӏар Алий и къуажэ Жьакуэщ. Дэтхэнэ ӏуащхьэ утетми, сыт хуэдэ бгыпэ уӏуплъэми, дэнэкӏэ ӏэр умышийми, тхыдэ таурыхъ кӏуэцӏылъщ. Апхуэдэ зы тхыдэу къегъэлъэгъуэжыр Мэсхьуд и унагъуэр. Мухьэжырхэм къалъыса гугъуехьхэр, къулейсызыгъэр, я нэгу щӏэкӏа гуауэр Алий къигъэлъэгъуэн хузэфӏэкӏащ. Къапщтэмэ, Алий псэущхьэхэм ятеухуа усэ хьэлэмэтхэр итхащ: Цӏыв, Ужьэ, Къитӏмыр, Пэриймрэ Бажэмрэ. Мыхэр бзэ шэрыуэкӏэ тхащ, рифмэкӏэ узэдащ, еджэгъуафӏэхэщ. Алий адыгэбзэкӏэ зэридзэкӏащ псоми фӏыуэ ящӏэ Конёк-горбунок жыхуиӏэ Ершов и усэр. Сабий акъылым зегъэужьынымрэ къэзыухъуреихь дунейм нэхъыфӏу щыгъуазэ щӏынымрэ мыхьэнэуэ яӏэр къызэрыгурыӏуэр мы усэхэм деж щынэрылъагъущ, бзэм зегъэужьынымкӏэ сэбэпышхуэ хъуа лэжьыгъэщ. Мы тхыгъэу къезбжэкӏауэ хъуар зэхуэхьэсыжауэ зы тхылъу къыдагъэкӏыжащ. Фэ федэӏуащ хъыбархэм. Псалъэ Черкесскщ. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр адэкӏэ пещэ. Щӏыдодзэ Джэрпэджэж программэр. Очеркыр теухуащ ди республикэм щыпсэу адыгэхэм я нэхъыжьхэм я советым и унафэщӏу лэжьа Къардэн Фуӏэд Абубэчыр и къуэм. Ди къэралми абы щыпсэу лъэпкъхэм я дежкӏэ хуабжьу хьэлъэу щытащ етӏощӏанэ лӏэщӏыгъуэр. А лъэхъэнэ хьэлъэм псэуа Къардэн Дэджэлей адэ-анэ псоми хуэдэу хъуэпсапӏэу иӏэр зыт: и щӏалищымрэ хъыджэбзищымрэ я лъэ тригъэувэнрат, абыхэм я гуфӏэгъуэм хэплъэрэ иринасыпыфӏэу дунейм тетынрат. Арщхьэкӏэ Алыхьым зэриухар нэгъуэщӏущ. И сабиихыр и щхьэгъусэм къыхуигъанэри, езыр пасэу дунейм ехыжащ. Мылӏэ лӏы мэхъу зэрыжаӏэу быным зыкъаӏэтащ. Зэкъуэшхэм я курыт Абубэчыр нэхъ набдзэгубдзаплъэт, щӏэныгъэ зэгъэгъуэтыным хущӏэкъути, и хъуэпсапӏэр зыӏэригъэхьащ. Апщыгъуэм щӏэныгъэшхуэт совпарт еджапӏэ къэбухауэ ущытыныр. Атӏэ ар къиухат Абубэчыр икӏи Али-Бэрдыкъуэ къуажэм щэнхабзэм и къулыкъущӏапӏэу дэта закъуэм, еджапӏэ пэшым щылажьэт. Щӏэныгъэ зэриӏэр, партым зэрыхэтыр, цӏыху зэтесу зэрыщытыр къалъытэри, къэрал кӏуэцӏ ӏуэхухэмкӏэ цӏыхубэ комиссариатым ирагъэблэгъащ. НКВД жыхуаӏэу щытам и район управленэм икӏи абы ӏутащ Хэку зауэ иныр къэхъеиху. Нэмыцэхэр ди лъахэм къыщихьэм, Къардэн Абубэчыр яхэтащ Шэрджэс плъыжь партизан отрядым. Апщыгъуэм абы унагъуэ ищӏагъэххэт, иӏэт щӏалищ: Юрэ, Сулътӏан, Фуӏэд. И пашэхэм унафэ къызэрыхуащӏам тету, Абубэчыр къызыщалъхуа къуажэм къэкӏуащ тӏасхъэщӏэх. И сабийхэм яхэплъэу игъэзэжын и мураду и унагъуэ ихьэжащ жэщу. Арщхьэкӏэ зы сыхьэтыпи ябгъэдэсын хущӏыхьакъым. Партизан бзылъхугъэ хахуэ Лъэс Сурят хуэдэу Абубэчыри и къуажэгъу ӏужажьэм и бзэкӏэ ягъэтӏысащ. Унэм къыщыщӏашым Абубэчыр и щхьэгъусэ Нэфӏыцӏэ зыхуигъазэри жриӏащ: Мы зэман зэрыхьзэрийм къелхэмэ, си щӏалэхэм ящыщ зым къыхрех си ӏэщӏагъэу щытар икӏи хурелажьэ гъащӏэ зыщӏэстам. Си зы сабий апхуэдэу хъумэ, сымылӏа пэлъытщ. Шэч къытевмыхьэ мы зэрыпхъуакӏуэ хьэкӏэкхъуэкӏэхэм дазэрытекӏуэнум. Сэ абыкӏэ фӏэщхъуныгъэ схэлъщ. Къардэныр зыхуэдэмрэ ар псэууэ къэбгъанэ хъунрэ бийхэр щыщӏэупщӏэм, ӏужажэхэм жэуап ятыжащ: Хьэуэ, ар псэууэ къэбгъанэ хъунукъым. Ахэр коммунист унагъуэщ. И къуэш нэхъыжь Абдулыхьи и шынэхъыщӏэ Хьэзизи зыщымысхьыжу хуэлэжьащ совет властым. Уеблэмэ, Хьэзиз къратащ къэралым и дамыгъэ нэхъ лъапӏэ дыдэр, Ленин орденыр. Езыращи, властымрэ хабзэмрэ я хъумакӏуэу щытащ, партизанщ, большевикщ, жаӏэри. Зи щхьэгъусэр апхуэдэу яукӏа Нэфӏыцӏэ и бгыр щӏикъузэри и сабиищыр я лъэ тригъэуващ. Япэу къэжэпхъа Юрэ и пщэ къыдэхуащ и адэм ищӏэн хуея псори. Аращ нэхъыщӏэхэм адэ пэлъытэу яӏар. Щысабиям гугъуехьу яшэчамрэ щӏымахуэм псым къызэпрыкӏыурэ гъэсын къахьу зэрыщытамрэ Юрэрэ Сулътӏанрэ я узыншагъэр халъхьащ икӏи пасэу дунейм ехыжащ. Абыхэм я шынэхъыщӏэ Фуӏэд еджэну лъэкӏыныгъэ зэриӏамкӏэ фӏыщӏэр зейр и шынэхъыжьхэращ. Хунэмысыныгъэмрэ гугъуехьымрэ дауэ къытемыхьэлъами, лъэкӏыныгъэу иӏэмкӏэ зыщӏэкъуащ щӏэныгъэ нэс зэригъэгъуэтыным. Курыт еджапӏэр къиухмэ, зэ актёру, итӏанэ геологыу еджэну гугъэ зищӏат Фуӏэд, арщхьэкӏэ и анэшхуэмрэ и анэмрэ абы елъэӏуащ жыжьэ мыкӏуэну. Абы къинэмыщӏауэ, Нэфӏыцӏэ и къуэм жриӏэжат я адэр щыдашым жиӏауэ щытахэр. А псори зэхыхьэри, щӏалэр къагъэувыӏащ икӏи ар щӏэтӏысхьащ Къэрэшей-Шэрджэс къэрал пединститутым. Ауэ къиухын хущӏэмыхьэу ещанэ курсым хашри дзэ къулыкъум ираджащ. Фуӏэд хэхуащ тенджыз флотым. Къулыкъум здэщыӏам контрразведкэм щыщ зы капитан къыбгъэдыхьэри Къардэным зыкъыхуигъэзауэ щытащ мыпхуэдэу: Узыхуэдэр сощӏэ, уэ сыткӏи утегъэпсыхьащ еджакӏуэ укӏуэным. Сэ япэрауэ соджэ, жэуап итащ Къардэным. Етӏуанэрауэ, си гум илъкъым мыбы сикӏыу еджакӏуэ сыкӏуэну. Сэ срогушхуэ икӏи сроин, хылӏым и фащэ сщыгъ къудейм къыщымынэу, япэ класс зиӏэ крейсерым къулыкъу зэрыщысщӏэм. Фӏыщӏэрэ щытхъурэ иӏэу къулыкъур иухри, Фуӏэд игъэзэжащ зыщӏэшауэ щыта институтым. Арщхьэкӏэ, еджэныр и кӏэм нрамыгъэгъэсу, еплӏанэ курсыр къиухауэ, ар лэжьапӏэ ирагъэблэгъащ комсомолым и Къэрэшей-Шэрджэс обкомым икӏи ягъэуващ инструктору. Автогъуэгу техникумым и комсомол организацэм и секретару щытащ. Итӏанэ, комсомолым и Хьэбэз райкомым япэ секретару лажьэу, Фуӏэд и деж кӏуауэ щытащ къэрал шынагъуэншагъэмкӏэ комитетым и къудамэм и унафэщӏа Храмов Николай. Езыр зыщылажьэ къулыкъум Къардэныр ишэну. А лъэхъэнэм партым и Хьэбэз райкомым и япэ секретарь ӏэнатӏэр зыӏыгъа Азэнэрыч игу ирихьакъым Храмовыр щӏэкӏуар. Щӏримыхьари нэгъуэщӏтэкъым, лэжьыгъэм хуагъасэр нэгъуэщӏ щӏыпӏэ зэрырагъэблагъэмрэ езым Фуӏэд партым и райкомым ишэжыну ищӏа мурадыр къызэрыдэмыхъумрэт. Апхуэдэми, зыхуейр хьэщӏэм хуимыщӏэу хъуакъым. Храмовыр Хьэбэз кӏуат партым и обкомым и чэнджэщ тхылъ иӏыгъыхэу. А махуэращ Къардэн Фуӏэд къыщищӏар и къекӏуэкӏыкӏам щыгъуазэу зызэращӏамрэ и цӏыху хэтыкӏэм зэрыкӏэлъыплъамрэ. Апхуэдэу, Хьэбэз НКВД-м и къулыкъущӏэу щыта Къардэн Абубэчир и щӏалэ Фуӏэд хъуащ къэрал шынагъуэншагъэмкӏэ комитетым и оперуполномоченнэ. 1700 гъэм сентябрым и 3-м ар къыщыхутащ интернатым щеджэм шынэм къыхэкӏыу лъапэпцӏийуэ зыблэкӏыу щыта унэм. Абы и бжэщхьэӏум зэребакъуэу и ӏэнатӏэщӏэм хэхауэ хуамыгъэхьэзыру занщӏэу лэжьэн щӏрагъэдзащ. Уэ хэхауэ машинэ уней уиӏэу укърашэкӏыу улэжьэн пфӏэщӏагъэнщ. Иджы уи лъакъуэм къилэжьращ, уи щхьэм къилэжьращ, уи ӏэм итхращ уи ӏуэхуу щытынур. Мэ, еджэ мы тхылъхэм, итӏанэ тщӏэри къыбгурыӏуэнщ, къыжраӏэри ӏуэхум пэрагъэуващ. Пэжщ, лэжьапӏэм зышауэ щыта Храмов Николай лӏы хуэдэ къепсэлъат Къардэным. Шынагъуэншагъэмкӏэ къэрал комитетым, иджы шынагъуэншагъэм и федеральнэ къулыкъу хъужам лэжьэн щыщӏидзам, и ӏэщӏагъэм тегъэпсыхьа щӏэныгъэ иӏэтэкъыми, щеджащ Киев, Москва, Белоруссием икӏи и щхьэ щӏэныгъэ хэха зыӏэригъэхьащ, къиухащ юридическэ факультет. И ӏэщӏагъэм и щэхухэр зэзыгъэщӏа, зи щӏэныгъэм хэзыгъахъуэ зэпытурэ къэгъуэгурыкӏуа Къардэн Фуӏэд и ехъулӏэныгъэхэри ӏеякъым. Мыбдежым щыпсэу адыгэхэм ящыщу шынагъуэншагъэм и федеральнэ къулыкъум и полковник япэ дыдэу хъуар Фуӏэдщ. Жыпӏэнумэ, къэрал шынагъуэншагъэмкӏэ комитетым и управленэу Ставрополь крайм щыӏэм и отделым и унафэщӏу илъэсипщӏым нэблагъэкӏэ щытащ. Къулыкъум къыхэкӏыжыным и пэкӏэ абы ихьащ шынагъуэншагъэмкӏэ федеральнэ къулыкъум и управленэу Къэрэшей-Шэрджэсым щыӏэм и унафэщӏым и заместителым и ӏэнатӏэр. Ди лъахэм щыпсэу адыгэхэм апхуэдэ цӏыхуу япэ къахэкӏар, апхуэдэ лъагапӏэ нэсыфар Къардэныращ. Къэрал шынагъуэншагъэмкӏэ комитетым и ӏэнатӏэ зэхуэмыдэхэм къулыкъу зэрыщищӏа илъэс 92 къриубыдэу зы закъуэ нэхъ нэмыӏэми и лэжьыгъэкӏэ пылъхьэ къыхуащӏакъым, атӏэ дапщэщи и цӏэр фӏыкӏэ жаригъэӏащ. Пэжым ухуеймэ, дэнэ ӏуэху щимыщӏами, и къалэнхэмрэ пщэрылъхэмрэ зэригъэзэщӏар апхуэдэущ. Ар щӏэзыгъэбыдэщ и ӏуэхущӏафэ щапхъэхэм къапэкӏуэу куэдрэ и цӏэр фӏыкӏэ зэрыжиӏар. Фуӏэд къратащ комсомолым и ЦК-м, край, область, район комитетхэм я щӏыхь тхылъу хы, партым и Черкесск къалэ комитетымрэ обкомымрэ я щӏыхь тхылъхэр, къинэмыщӏауэ, СССР-м и КГБ-м и управленэу Ставрополь край щыӏэм и щӏыхь тхылъу хы, СССР-м и КГБ-м ейуэ плӏы, зауэлӏ-интернационалисту, чэнджэщэгъуу Афганистаным щапхъэу зэрыщыӏам папщӏэ СССР-м и Совет Нэхъыщхьэм и Президиумым абы и цӏэр ириӏуащ щӏыхь тхылъкӏэ. Щӏыпӏэ зэфӏэнэныгъэхэм хэтам медалкӏэ ВЧК-р КГБ-р илъэс 7, ВЧК-р КГБ-р илъэс 9 бгъэхэӏухэр. 1700 гъэм къалэн хэха игъэзащӏэу чэнджэщэгъуу Афганистаным щыщыӏам ар хэтащ лъыгъажэ зэхэуэхэм. Абдежым къыхуагъэфэщащ Щӏыхьым и дамыгъэ ордену пщӏэ зыщӏ афган цӏыхубэм къыбгъэдэкӏыу орден. А псоми къинэмыщӏауэ Хэкум и пащхьэ щиӏэ фӏыщӏагъэхэм папщӏэ орденым и етӏуанэ нагъыщэ, Къэрэшей-Шэрджэсым щӏыхь зиӏэ и юрист, Черкесск щӏыхь зиӏэ и къалэдэс щӏыхьыцӏэхэр. Къулыкъум зэрыхэта илъэс 92-м зыгъэпсэху жыхуаӏэр илъэгъуакъым. Уеблэмэ, цӏыхухэм зыщагъэпсэху, махуэщӏхэр щагъэлъапӏэм и лэжьыгъэр нэхъ хьэлъэ хъут. Нэхъыбэу щысакъын хуейр а махуэрат. Къулыкъум упымыщӏами, унафэщӏхэм я ӏизыныншэу къалэм удэкӏ хъунутэкъым. Жыжьэ щыщыӏам лъэкӏыныгъэ иӏакъым, ауэ и къулыкъукӏэ Ставрополь, Черкесск щыдэсам, ӏэмал зэриӏэкӏэ къуажэм кӏуэт и гъунэгъум, хьэблэм нэщхъеягъуэ къыщыхъуамэ, и лъэпкъым хуэгъэзамэ, а махуэ дыдэм нэсынут. Ар езыми цӏыхугъэу къилъытэт. Къулыкъум къыхэкӏыжа нэужь, Къардэныр ӏутащ ӏэнатӏэ зэхуэмыдэхэм. Къапщтэмэ, Урысей Федерацэм лъэпкъхэм я ӏуэхухэмрэ щӏыналъэ политикэмрэ я министерствэм и лӏыкӏуэхэм я аппаратым и унафэщӏу, Нэӏэ ревиз управлением хъыбархэр хъумэнымкӏэ и ӏэщӏагъэлӏ нэхъыщхьэу, Урысей Федерацэм и Федеральнэ Зэӏущӏэм Федерацэмкӏэ и Советым хэтым и дэӏэпыкъуэгъуу щытащ. И лъэпкъыр фӏыуэ илъагъуу, абы и блэкӏами, и нобэми, и пщэдейми ягъэпӏейтейуэ, и лъэпкъым къурмэн зыхуищӏын хьэзыру зэрыщытым гу лъатауэ къыщӏэкӏынти, 2003 гъэм и декабрым Къардэн Фуӏэд хахащ Къэрэшей-Шэрджэсым щыпсэу адыгэхэм я нэхъыжьхэм я советым и тхьэмадэу. Къызыхэкӏа лъэпкъым къыхуищӏа дзыхьыр игъэпэжын, абы хуэфащэу къыщӏэкӏыжын папщӏэ, щыхаха махуэм къыщегъэжьауэ ӏуэхум зритащ къарууэ, щӏэныгъэу, акъылу иӏэмкӏэ. Зыхуей псори зэуэ зыӏэригъэмыгъэхьами, лъэпкъ ӏуэхур зэфӏэхыным гугъуехь инхэр пыщӏами, нэхъыжьхэм я советым и президиумым хэтхэу ӏэзэ Нэрыч, Брат Инус, Щынахъуэ Мухьэмэд, Лӏымаху Мухьэмэд сымэ зыдигъэӏэпыкъуурэ, лъэкӏыр ищӏащ адыгэ лъэпкъым зыкъищӏэжыным, социальнэ, экономикэ зыужьыныгъэ игъуэтыным, лъэпкъым и цӏыху бжыгъэр хэгъэхъуэным, гъащӏэм и нэгъуэщӏ лъэныкъуэхэмкӏэ зиужьыным, тхьэмыщкӏагъэмрэ иджы лъэпкъым къищта хьэл мыхъумыщӏэхэмрэ къыхэшыным, нэгъуэщӏ къинэмыщӏхэм яхуэгъэзауэ. А псори зэрыхуэфащэу икӏи зэпӏэзэрыту къызэфӏэгъэкӏа хъун папщӏэ, псом япэу зэхалъхьащ икӏи къащтащ Къэрэшей-Шэрджэсым щыпсэу адыгэхэм я нэхъыжьхэм я совет, жылагъуэ организацэ зэрылэжьэным и план, икӏи абы тету я ӏуэхухэр къызэфӏагъэкӏащ. Къапщтэмэ, ди республикэм адыгэхэм ехьэлӏауэ сыт хуэдэ ӏуэху кърамыхьэжьэми, нэхъыжьхэм я советыр хэтщ, ар къызэгъэпэщынми зэрыхуэфащэу егъэкӏуэкӏынми. Мащӏэкъым илэжьар езым и жэрдэмкӏи. Жыпӏэнумэ, лъэпкъыр ноби топсэлъыхь майм и 31-м адыгэхэм я щыгъуэ махуэм Къардэн Фуӏэд къищӏауэ щыта къэпсэлъэныгъэр. Абы щхьэусыгъуэ хуэхъури лъэпкъыр зыгъэпӏейтей, лъапсэихыр къыхуахьу хэкум ирахуа адыгэхэм яхуэгъэзауэ захуагъэр зэфӏэгъэувэжын, 70 лӏэщӏыгъуэм щыӏа зауэм къела мащӏэр демократием и лъэхъэнэ 91 лӏэщӏыгъуэм мыкӏуэдыжын икӏи ар зэрыт щытыкӏэ хьэлъэм къишын, нэгъуэщӏ ӏуэхухэри къызэриӏэтаращ. Советым и тхьэмадэу зэрыхахыу, ар иужь ихьащ адыгэ хаситӏыр гъэкӏуэдыжауэ зы хасэ лъэрыхь къызэгъэпэщыжыным, адрей жылагъуэ зэщӏэхъеиныгъэхэри организацэхэри абы и жьауэм щӏэту гъэлэжьэным, а псоми я къару зэхэлъыр лъэпкъым и зыужьыныгъэм хуэунэтӏыным. Арщхьэкӏэ абы хуэгъэзауэ хузэфӏэкӏар мащӏэщ. Сыту, щхьэихауэ жытӏэнщи, Адыгэ Хасэ жылагъуэ зэщӏэхъеиныгъэми, Адыгэ Хасэ жылагъуэ организацэми нэхъыжьхэм я советым и жэрдэмыр ӏуэхукӏэ къыдащтакъым. Мыр тэмэму зэфӏэха хъун папщӏэ, нэхъыжьхэм къыхалъхьа хасэхэмрэ нэхъыжьхэм я советхэмрэ я къудамэхэу къуажэхэм къыщызагъэпэщахэм я къарукӏэ зэхуэсхэмрэ зэӏущӏэхэмрэ ирагъэкӏуэкӏыу лъэпкъым и зэхуэсышхуэм лӏыкӏуэ ящӏынухэр хахыну, итӏанэ зэхуэсышхуэр ирагъэкӏуэкӏыу я лъэпкъ унафэ ящӏыжыну арат. Къызыхэкӏа лъэпкъым зи гур хуэузыр елъэпэуэн хуейкъым апхуэдэ къыхэлъхьэныгъэхэм. Ауэ дэ, адыгэхэр, дызэресар апхуэдэукъым, нэгъуэщӏущ. Зэрылэжьа илъэситӏым Къардэн Фуӏэд зи паша нэхъыжьхэр зыщӏэкъуар апхуэдэ ди щыуагъэхэмрэ хунэмысыныгъэхэмрэ гъэзэкӏуэжауэ лъэпкъыр зы къару лъэщу зэлъыкъуэгъэувэнращ. Пэжу жыпӏэнумэ, ди республикэм щыпсэу адыгэхэм я нэхъыжьхэм я совету Къардэн Фуад зи пашэу щытам лъэпкъым ехьэлӏауэ зы ӏуэху къигъэнакъым, и жыӏэри лэжьыгъэри химылъхьэу. А псори зэрахьащ екӏуэлӏапӏэншэу икӏи, гъэщӏэгъуэныр аракъэ, зыри хуеякъым къыдэӏэпыкъуну. Апхуэдэ щытыкӏэ гугъум итами, я ӏуэху къызэрымынэнум хущӏэкъуу советыр хьэлэлу хуэлэжьащ лъэпкъым. Псомкӏи фӏыщӏэ нэхъыщхьэр зыбгъэдэлъыр ӏуэху псоми я зэхэублакӏуэ, ахэр къызэзыгъэпэщу я пащхьэ ита Къардэн Фуӏэд Абубэчыр и къуэращ. Адэ лъапсэжьу дыгъэр щыджэгу, си гукъэкӏыжхэр кӏуэру зышэж, дуней жэнэтым и насып гъуэгу, жьэгу пащхьэ махуэу мыужьыхыж. Блэкӏа илъэсхэр зэтеспщӏыкӏыжу, дэслъэгъуа ӏэфӏхэм гущӏэр хоткӏухь, уи псалъэ ӏущу зэхэспщӏыкӏыжыр нуру щхьэщыту сэ къызокӏухь. Си адэ, си псэ, си плъапӏэ, зи хабзэ дахэм хуэпэж, уи бынхэр псори бдэлъапӏэу ди лъапсэм дынокӏуэлӏэж. Уи бынхэр псори бдэлъапӏэу ди лъапсэм дынокӏуэлӏэж. Си гъащӏэ гъуэгур дахэу пхысшамэ, уэращ си фӏыщӏэр адэм я лей. Си лъагъуэ захуэм дэзмычыхамэ, насыпщи ноби уэ сыбдоплъей. Си адэ лъапӏэу жьантӏэ гъэбжьыфӏэ, ужьыщхьэ махуэщ нэмыс къыпхуащӏ, уи нэхъыжьыгъэм щӏэблэ къигъафэр Тхьэм иригъакӏуэ уэ уи лъэужь. Си адэ, си псэ, си плъапӏэ, зи хабзэ дахэм хуэпэж, уи бынхэр псори бдэлъапӏэу ди лъапсэм дынокӏуэлӏэж. Уи бынхэр псори бдэлъапӏэу ди лъапсэм дынокӏуэлӏэж. Си адэ, си псэ, си плъапӏэ, зи хабзэ дахэм хуэпэж, уи бынхэр псори бдэлъапӏэу ди лъапсэм дынокӏуэлӏэж. Уи бынхэр псори бдэлъапӏэу ди лъапсэм дынокӏуэлӏэж. Си адэ, си псэ, си плъапӏэ, уи бынхэр псори бдэлъапӏэу ди лъапсэм дынокӏуэлӏэж. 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 Ди лъапсэм дынокӏуэлӏэж. Фэ федэӏуащ Джэрпэджэж программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Радзын Азэмэтщ, звукорежиссёрыр Рэжий Муратщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.